I vekpi in a khutbetna tawh i pahtawi khawm ngeingai dih maw. Topa hoih hi ci-in ah Topa hoihna i khutte lam kawm sa in ah i awte sang kha in ah Topa hoihna thum vei i vekpi in a pulak khawm ziahziah dih ni le. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi. Khut beng in ah Topa pahtawi khawm ziahziah dih. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksite bup in van gingte ka za hi. Leitung khempeuh ah na va kilang hi. Tua ahih ciang la kong sak hong honpa, bangzah Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang hi. Jesu, Jesu, a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sang, min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang. Phat ding na kilawm, phat ding na kilawm hi, pahtawi ding, pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa. Min siangtho kong phat ding, min siangtho kong phat ding. Phat ding na kilawm, phat ding na kilawm hi, pahtawi ding, pahtawi ding hi. Khut siangthote, khut siangthote lamtosa. Min siangtho kong phat ding Topa. Lungdam ung Topa, tuzan nangman kote nong ompih a, tuni ciang nong tonpih, nong kalsuanpihna teng lungdam in na min siangtho kong pahtawi hi. Phatna biakpiakna khempeuh na ngai ta hen ci-in Jesu min tawh nangma khut sungah ap kik in a thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. I vekpi-in a tu khawm kik ni. Lungdam ei, tu kik ni leh. Tuni-in ah a zan thumna ei teng hong kituah kiksak Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni pen hun zangpa i deihna tawh la zong hong tam kha ding ahih manin, lasa dingte in ah hun tam hi cih theih kawmsa nong sak ding uh zong hong ut ing. Bang hang hiam cih leh hun zangpa in ah la amah mah i sak sangin ah pawlkhatte a dangte sasak nuam zaw dan hi tuak in ah, tuni takin ah Doctor Dok Suan Mung in ah hun hong zang ding hi. Tua bek tham lo in ah tuni in ah Pasian hehpihna mah tawh manlah kawmkal ah, zin le leng tampi neih kawmkal ah eite tawh Sayadawpa His Excellency Bishop Felix Lian Khen ei tawh hong omkhawm thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Tua bek tham lo amah tawh Father James Khai, tua khit tak ciangin ah Father Timothy, tua khit tak ciangin ah Father Joseph, amau teng in zong a thum a li un ah hong pai thei ahih manin hehpihna tawh hong dawn nuam ngiat ung in ah hong ding phot dih uh. Lungdam mahmah hi hang. Amau teng in ah tu tung in ah Siadaw huang sungah zingsang a kipan in ah a nong nasak, sun ciang a Siadaw pan thu hong hilh, zol taka hong hilh hi lian ahi. Kei bang ka pau ciang a tu teng bang pen kisek pian in ah an i ne nai dia ci hiathiat ta kai ve. Nuam ngiat. Ka pau ciang nidang sang zolzaw hi ing ci hong theisak nuam ing. Nidang a bel hi bakbak pian in, tun zong tawmcik khat hi bakbak pian lai hang, Siadaw pa tawh ni khat kithuah lai ding kai tak ciang hong zol mahmah ding hi. In zing ciangin ah Siadaw pa in ah zingsang lam thusunna zingsang lam hong nei ding a, nitak tu bang hun pawl mah in ah thugenna hong nei ding hi. Tua ahih manin ah zing ciangin zong tha pia in ah nong pai ding uh hong sam nuam ing. Tu-in ah la Family Gospel panin ah Pasian phatna la ngai ni. I vekpi in ah khutbet ma tawh muak ziahziah ni. Ziziate makaihpi teng, tuma kum li lai khawng Singapore le Malaysia ko innkuan zuih khua nong pia, ka kimuh zawh tun kimu kik ka hih manin Topa min ka noset hi. Halleluiah. Lungdam mahmah ei. Tua manin la sa nuam gawp hi ung ei, tua zawh tak ciangin ah. A hiang a kim lo, Doctor Kham le Doctor Kham hong om thei lo, tua pen dah mahmah khat lungsim pen hong om ei. A hiang cidam veve a hiang Doctor Khual tua om pen om kei a hiang man lohna inteh. A vekpi in tua hong om nai lo teng siapite, siapaute zong kimu thei. Doctor Yam, Doctor Vive. Excite gawp ing e. I zah gen phot ngai lungdam ei. Tua i lasak ni pen, tua Singapore ka pua pai tongin Zomi khempeuh itna lai i phuah la khat hi. Tun bel a thak khat mah in ah. Ei Zomite pen hih ciang tun Pasian, i Pasian peuhmah bangbang i hi zongin ah, nusia loin mangngilh mahmah kei ni ei ci-a i thalak khop nading leh i makaipi teng i lungdamna i muakna in ah tua sa ni ciang ei. Lungdam mahmah ei, tu-in ah mipi zangpa i sap nading a, i sak nading hi, i sak ding hi lailai ei ve. Bang hang hiam cih leh hun zangpa in ah tua la pen tu tung sa hi hau khang in ah i thungetna zong hi. Hih la pen dentak ciangin sak zong sa ding, ahi zongin ah tua dentak ciang i sak ma-in ah khatvei sa demdam phot dih ni, i sak theih tuak hiam ah. I vekpi nadingin ah, lunglau lo aw, Zogam lei aw, ni hong tang ding cih pen i vekpi in ah i Zogam a ding i thungetna ngiat in ah sa ni in la, hehpihna tawh nungak tangval, Sia Tuangte pawl hong paito in la maw. Sia Tuangte nupa le Nuam Bawi maw. I vekpi in ah i Zogam a ding, i Zomi a ding i thungetna in ah hih la sa khawm ni. I kipat nitak a i sak ding in ah tua pen a sa lian hi hang. Dentak ciang khatvei sa ding hi ciang zan nitak a i pan lai ve. Tua ciang ah Sia Mung hong tun tak ciang hong din tua sa lai ni hong cih leh tu zan a ding pan lai tua. Lep kawmkawm ta maw. Kei bang sa dekdek ta ngei kin uh. Hong makai tautau, hong makai tautau liang ai ve mate. Tun sung khat piang Cimnuai tate, hih a phuak Zogam Lalpu, Dr. Zogam Lalpu zong Pasian hehna thupha pian la tampi tak tawh hong pattahsak. Tua khit tak ciangin eite hong pantah Siapa Lalpu hi. Tun sung khat piang Cimnuai tate, Kawlgam, Vaigam, sim le mal ah. Tun sung khat piang Cimnuai tate, Kawlgam, Vaigam, sim le mal ah. Hih bang khenin, lai zom melma, i suak khin ta. Singdang phung, singdang phung lam i bang bel in, bang i dam na ziahziah ni ei, gualzawhna lak. Tukik ni. Siam mahmah hang ei, den tak ciang i sak ciang tua sang hi nemnum zaw pian kei leng hoih ni ei. Na siam mahmah sam hang ei. Sia Thawng No i hanciamna tawh ZZA makaipipa Sia En No, Doctor En No in Pasian lenggah huang sungah kum 42 sung Pasian nasepnate, a sepna tuamtuamte laibu hong bawl tak ciangin, tua laibu apna neih theih nadingin a Zangkong ah a kivaihawm tak ciang, pawl tuamtuam, minam tuamtuam hong kipai zihziah in ah, tua nitak bang pen ka phawk mahmah pen bang hiam cih leh, Doctor J.M. Pau Pu pen Zangkong Sizan Baptist a ten seminar a nei ahi ve. Zangkong Sizan Baptist te kiangah hong pai hamtang un cia ka gen leh, kong pai loh uh phamawh. Sia En No pen ka pastor uh hi. Ahi zongin Sia Pau Pu tentan hong pia mawk ahih tak ciangin bang ka ci uh tam cin, amau Sia Pau Pu tawh hong gen uh leh Sia Pau Pu in kei zong ut ing ei ci lian in ah, tua ni-in ah Sia J.M. Pau Pu zong hong pai in ah, Sizan pawlpi a tendan a piak khempeuh zong a vekpi in ah hong kinel in ah, ka pawlpi, ka biakinn ah hong dim venvan uh ahi ve. Tua nitakin zong Doctor Sia Mung mah in zong in ah thugenna nei, a kidim kia hi in ah. Tua ma ni nih laitaka ken U Pau No kiangah, Lengtong Pau No kiangah, U Pau No aw, la khat hong phuah giap dih ve. Tua nitakah, tua ni-a na sak ding ka cih leh, cik cianga sak ding ahi a, ni bang zam lai, ni nih ka cih leh, a lau zazen. Kei zong, U Pau No, tua leh na phuah theih kei phial leh zong, Meitei gun a aw in hi inla, tua ama long laih ziau lecin ka cih mawkmawk leh tua dan hih theih tuak lo in, tua zingsang in ah hong phuak in ah, sa velvel lai, zingsang tunga la a ngaih mawk ahih cianga, tua a la phuah, Sia En No a phuah, tua pen zan in ah U Pau No kiang hong sa kik ta peuh in cin ngen in ah, a sa ling ngiat a Malaysia pana hong ciah kik hi. In ah, Lengtong Pau No tu in ah eite lakah hong om ahih manin, Lengtong Pau No i vekpi in ah khut beng ziahziah zen muak ni. Sia Zam Bawi in khat mangngilh in maw, 43 hi zaw ei. Ei lasak ding pen 2011 kuma piang la ahih manin maw, 2011 lai-a thu banga kisa ding hi. 2018 a kiphuak hi leh bel 50 hi ding hi ven maw. 43 le 7 kawm leng ka cihna hi. Ganan na siam uh hiam ka cihna hi. En, cih takpi a hih mimal phuah late pawl maw, amau a om lopi a kisa thei lo maw kai ve. I sak nop mahmah hang kisa kei thei lo in mate. A Sia En No om omna mah delh a sak a kul hi. Ka sa dingte gamlapi pan a hong kipan ahihna maw, a kigen hi. Hih mimal phuah cihte pawl maw, tua banah lungdam bawl la cihte pawl zong kum khat a khat vei bek a kisa thei la hi in maw. Kitenna la cihte pawl zong mopawi a om kei leh kisa thei khol lo in maw. An nek thunget kha mangthang vei a cih bang dih cia maw. Mawksak leng. Hi in hih Sia En No la pen Stephen Mangte in ah ka giah ni zan hi takpi in ah, ngaihsunsun ka lungsim sung lut thei lo, ka phuah ka pan nading thei lo e maw. A tawpnate a chorus ding ka lungsim sung ang suak e. Pau Khan En hi mawk ahih takteh, hih Pau Khan En pen Pau, amah pen thugen siam mahmah, thugen zak nop mahmah kici ahih teh, ken a za ngei hi nai lo lai kai ve maw. Min siam mahmah hi a cih za ngei, zuai hong ka gal zak hi lai. Lam nihna pana. Tua ahih ciangah zata bengah khum na tong suah na pau khan, senpi gual laitang bang na khan. Tungsian Mang Banzal Singta Guali En hi leh pau kha nen hi lian hi. Cia a min la masak, a min phuak masak ahi ve maw? Min phuah kikna hi in cin maw? En tua pen 2011 kum hi in ah, 2012 takte Zangkong ah ka tam bente tawh a khuiang bawl ka kum 50 album in maw, album sungah bawl hi ing. Sia En No 43 thulu hi. San ing e. A en thu hong gin leh ka cihna hi. Sim leimim bang kipiang ciat a, guallai ni bang tangtuam om e, sinlung siangtho va bang piltuam om e. Sua le tum vom le kanglak dong, Topa nong dom hong lamsang e, singta guallai a hong angtanpi ung e. Tungsian Mang ci bang hong teel a, Topa lenggah huan vai lo kuan, tukhawlna tawi kum 43 cing ta. Na tangthu mualsuang laibupi, tongdam nel zun mel mu hang e, khangsawnten tu bang a cin ding hi ta. Zata beng a khum na tong sua na pau, senpi guallai tang bang na khan. Tungsian Mang Banzal Singta Guali En, minthang Zo von tawi ciang. Topa le a gam a dingin nasepna bawl maban zomin, Zogam le Zomite a dingin na veina le na deihsakna, na lainatna lunggulh ung ei, na von tawite hai bang hong ngakngak ung ei. Gam le nam a ding suan le muan, lutang zizette makaite, khan kum sawt tang bang hong dam unla, sinthu khat tui bang hong luang un, na khekhap hong zui ding hi ung, Lau Kha Siangtho in hong makai den ta hen. Zata beng a khum na tong sua na pau, senpi gual lai tang bang na khan. Tungsian Mang Banzal Singta Guali En, minthang Zo von tawi ciang. Zata beng a khum na tong sua na pau, senpi gual lai tang bang na khan. Tungsian Mang Banzal Singta Guali En, minthang Pau Khan En hi ciang. ngaihte pen a music zong a tawp dong mah ngai leng maw. Amah a la mah ahi ve tua music zong. Hi in ah music tumte zong hahkat taka hamsapi a tum hi in mate. Tua i ngaihsak ding a thupi mahmah hi cih hong hanthawn ing ei. Lungdam mahmah ei le. Tuni in ah U Pau No in ah tua la hi a phuah khit tak ciang, a sak khit tak ciang, khui a hi a guan khit tak teh bangci hiam cih leh, Sennote nupa ngiat in tukhawm a a ngaih ding uh ut ing hong ci-in tua hong sawl leuleu hi ve. Kei bel sawl tak lian khat hi lian in ah. Tua ciang a hong sawl tak ciang kei zong a khui khat hong pia lian in ah tua tawh Malaysia ka pai khat hi in ciah dildel a zing ciang a sia hong hawh ning ei ci-in a nupa uh a tukhawm linlen a a ngaih uh hi in maw. U Pau No lungdam mahmah hi cih zong tua hong gen nuam ing. Den a i lasak siapa i sak nadingin ah i vekpi mah in ah khat vei. Den a i sak sanga a ngaih zaw deuh in maw taw. A khi bel hong khan tuan kei un la. Sa ziahziah dih ni in ah, hih pen bang hanga deih mahmah ka hiam cih leh, i mailam a ding, i nuntak nading, i Zogam a ding, i Zo minamte a dingin Pasian in ah tuni in ah ni hong tangsak taktak ding hi ci. Nakpi takin up le muang, tua ding mah zong i lunggulhpi, GZA in zong tua mah lunggulhpi pen i neih ahih manin ah tua deih takin ah sa in ah. Tua i sak khit tak ciangin ah tuni a eite hanthotna hong pia ding siapipa pen Dr. Do Suan Mung, Tedim ah Faith Baptist Bible College, tua khit tak ciang Zangkong ah Faith Baptist Bible College and Seminar, tua tengah principal hi in ah, tua bek tham loin GZA zong General Secretary hi in ah, Pasian it mahmah kiniamkhiat in pilna tampi takte nei hi taleh i minam a dingin ah nakpi takin a sem siapa ahih manin, tuni in ah amah thugente hoih takin ngai in ah Pasian in amah tungtawnin ah eite kiangah thu hong gen ding hi. Tua manin hih la sa in ah i vekpi in ah dingto in ah, hih la sa in tua khit tak siapa hong paito ding hi. Tun sung khat piang cimnuai tate. Kawlgam vaigam sim le mala. Sim le mala. Kibang khenin laizom melma i suak khinta. Laizom melma i suak khinta. Singdang phung lian lim bang belin. Lim bang belin. Na minam na ngeina thei lo. Na Topa zong phawk nawn loin, al bang mang liang ding maw? Al bang mang liang ding maw? Lunglau lo aw, Zogam lei aw, suak nawn lo ding. Sianin lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. Al bang kong itna ka luan kim, al bang kong kohna ka zai la, pallel inla ka laizomte, al bang va huai dih aw. Tun sung khat piang cimnuai tate. Tun sung khat piang cimnuai tate. Kawlgam vaigam sim le mala. Kawlgam vaigam sim le mala. Kibang khenin singta lai-ah saltang khinta. Saltang khinta. Khang thei lo ni taikhua valta. Tui bang gawm ni laizom teng aw. Tui bang gawm ni laizom. Gua leng lel dia minam bang a piang. Sian laitan lah hi lo a. Sian laitan lah hi lo a. Lunglau lo aw, Zogam lei aw, suak nawn lo ding. Sianin lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. Al bang kong itna ka luan kim, al bang kong kohna ka vaigam sim le mala kibang khen ding. Gual in nuih ciam hong lel khin ta. Hong lel khin ta. Zokhual vak tawh kiciamtehte, vak tang ding lungah lau veng. Vak tang ding lungah han lungciamin ma bang pang khawm. Tui bang luang khawm ve ni. Tui bang luang khawm ve ni. I vekpi in i khutte lamin Topa tungah la. Zogam lei aw, sawt nawn lo ding. Sianginn lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. Ang bang kong itna ka luan kik, mal bang kong kawmna ka zai a, kong leng inla ka lai zongte, ang bang vau a. Tun sung khat piang Cimnuai tate. Tun sung khat piang Cimnuai tate. Kawlgam vaigam sim le mala sim le mala kibang khen ding, mim bang pianna zong phawk nawn lo. Mim bang pianna zong phawk nawn lo. Jesu minthang le ka Topa. Jesu minthang le ka Topa. Min le zalian le ka minam. Khek thei kei ning. Zuak ngam kei ning. Ka sisan mah phung zaw ning. Ka sisan mah phung zaw ning. Lunglau lo aw, Zogam lei aw, sawt nawn lo ding. Sianginn lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. Ang bang kong itna ka luan kik, mal bang kong kawmna ka zai a, kong leng inla ka lai zongte, ang bang vauhuai hi aw. Lunglau lo aw, Zogam lei aw. Lunglau lo aw, Zogam lei aw, sawt nawn lo ding. Sianginn lum bang hong sung ding a, ni hong tang ding. Ang bang kong itna ka luan kik, mal bang kong kawmna ka zai a, van leng inla ka lai zongte, ang bang vauhuai hi aw. Ute naute, tunai lo in ah, tuni takin ah eite tungah Pasian kammal hong pulak ding i sia itpa Reverend Doctor Do Suan Mung i vekpi in ah khut beng ziahziah dawn in ah, tu un a cih mateng tu nawn lo ding hi hang. Hai luai, Pasian kammal mun khat sim ni in ah, Pasian kammal i zahtakna in ah dingsuak lai vet ni. Johan a lian 17, a neu 11na a tawpna lampang. Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat a suah nadingin thu kong ngen hi. I Lai Siangtho simna eite tan ciat dingin ah i biakpa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Pa Pasian, tuni takin ah ko Zomite sim le mal, Kawlgam, vaigam, Manggam dongah Topa kithehthangin ka om hangin ah, nangma sungah pumkhat suakin ki-itin mapang khawma ka om theih nading thu uh na kammal tungtawnin Topa kihanthawn dingin ka om laitakun nangma Kha Siangtho in hong ompih inla, ka nuntakna uah a zui thei, a kipumkhat takpite ka suah nadingun thupha hong pia in, ci-in a thakin Topa Jesu min suan hong ki-ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik ni. Tua i lasak pen saleng cia ka lunggulh mahmah hi in ah, a beisa GZA khawmpite ah i sak den kei hi in ah, tutung pen i an nek a sa tak mahmah in ah, ahi zongin ah mehtui pa pha lo ahih ciangah hul kei kha dam in ah, tua ahih manin ah mehtui zong hawp zek leng ci-in ah tuni tak la sa peuhmah ni ci-in ah makaite tungah ka gen ciangin ah, hiah Sia Zam Bawi in ah tua bangin hong vaihawm thei ahih man nakpi takin ah lungdam hang. Ahi zong i sak taktak teh kei Mister Bean la sang bang kei mawk ing in ah, na muh ngei uh a leh a verse teng thei hiau lo in ah, a chorus te bel thei e. Lunglau lo a nong cihna pua le bel nakpipi a sa. A verse a tun kik te ma cih pongmawk khat a min a. Mr. Bean lasa na muh ngei lo tua bang lian hi ngei tuni tak. A mal nakpipi a nong ci uh ciangin tawm phadawm cih hi. Tuni takin ah i thubulphuh mah hi kipumkhatna cih tawh kisai in ah gen nuam hi hang. GZA i bulphuh zong kipumkhatna le a bukim khantohna hi thuni hi. Tua hi in ah a bukim khantohna ngah nadingin ah kipumkhatna lo tawh piang thei lo. Tua ahih manin ah kipumkhatna mah i masak ding thupi hi. Tua ciangin ah a bukim khantohna nei-in khangto khin ta leng zong i kipumkhat kei le nuam tuan lo. Tua ahih manin ah kipumkhatna, ki-itna pen a thupi penpen ahih manin ah tuni takin ah kipumkhatna cih mah i bulphuh dingin ah hong teel ing. Pasian a um lo America te lai-at siam Mark Twain kici pa in ah tuma kum 100 val lai hi in ama nuntak. A laigelhna khat ah bang na ci hiam cih leh, ganbuk khat ah zawhngeu le vok khumkhawm in ah, a zingte en leng a nih un ah hoihtakin ah na na omkhawm in ah, na kipet na kitu cih bangin ah, na kilai cih bangin om lo hi. Tua ciangin ah vasa tawh, ui tawh, keel tawh khumkhawm leuleng zong a zing ciang a thum mah nungta lai hi. Ahi zongin ah tua buk sung mah ah Tuiphumte tawh, Presbyterian-te tawh, Methodist-te tawh, RC-te tawh khumkhawm leng a zingte a nungta kuamah om nawn lo uh hi ci. Mark Twain bel amah Pasian um lo hi in ah, tapidawte hong zahkona zong exam in cin. Tua in ah i hihna khat hong lak gige ci ni. Tua ciangin ah mi khat tui tuah sawm ci ve. Tua le khat pan kham. A kham pan a bang ci hiam cih leh, tua le bangbang ei zong tui tuak peuhmah ken, na biakna bang hi bek hiam ci a dot ciang a, Christian na hiam, Hindu na hiam, Muslim na hiam ci. Tua le tui tuah sawm pan ah Christian hing ci. Tua ciang a kham pan, kei zong Christian mah hi, kibang ngei lawm, tui tuak peuhmah kei hong it ing ei ci. Tua ciang a, a kham pan bang ci leuleu hiam ci. Tua le Christian na hi le Protestant na hi a, RC na hi a, Orthodox na hi a ci. Tua le a tui tuah sawm pan ah Protestant hing ci. Tua mun ah zong kibang ngei lawm, a kibang mahmah hi mawk a ngei ci. Tua le Protestant na hi le Baptist na hi a, Methodist na hi a, Presbyterian na hi a ci le Baptist hing ci. A laisai kibang toto sawn lai ngei lawm, hong it mahmah ing ei, tui tuak peuhmah kei o ci-in a kham kei hi ci. Tua le Baptist na hi le Northern Baptist na hi a, Southern Baptist, America gam ahih ciang a Northern Baptist hing ci. Ka laisai kibang toto lai hang lawm, hong it lua ing, pumkhat hi hang, a kibang hi hang, tui tuak ken ci-in a kham kei hi ci. Tua le Northern Baptist na hi le Liberal Northern Baptist na hi a, Conservative Baptist, Northern Baptist na hi a ci a dong toto. Tua le a tui tuah sawm pan ah Conservative pawl hi veng aw ci. Tua le kibang lailai hang lawm, tui tuak peuhmah ken ci. Tua le Conservative pawl na hi le Great Lake Region pawl na hi a, maw, Midwestern pawl na hi a, ahih kei le Eastern pawl na hi a ci. Great Lake, Midwest, Conservative Northern Baptist pawl hi a, ka laisai kibang lua hang ei ci. Tua ciang dong leuleu. Tua le tua kipawlna 1879 kum a kiphuan pen ahi a, 1912 kum a kiphuan pen ahi a, a ci le, tui tuah sawm pan ah 1912 kum a kiphuan pen hi ei ko pawl a ci. Ka laisai, na sih ding mah hi ei, nang upna khial nei pa ci-in tui sungah sawnkhia hi ci ei. Na ngaihsun thei uh hia? Ken ei mite tawh kibang sa pian hi ngei tua. Thu tampi tak a thupi mahmah tengah kibang napi in ah, a neu lo mahmah, a thupi kikeuh lo mun khatah a kibat loh teh, gal banga mu, si lecin hoih zawn teh, kitawng kisel. Tua hi in ah mun tampi takah kibang, a thupi zaw tengah kibang napi in ah, neuno khat i kilamdan cianga gal bang peuh a kimu a, kimudah a, kitawng a, kisel a, kivau a, thah ding phial a, kipuk kikoih cih mawk pen muhna neu luat mahmahna ahih manin ah, tuni takin ah tua bang peuhmah om kha lo a, eite pumkhat i hih ding tua gen nuam hi hang. Mun khat biakinn thum om ci ei ve. Trigon, triangle dan a om ci. Hia a khatnate na la sa in ah, ka lu tung aksi tang, aksi tang a om diam, will there be any star in my crown? Tua le ahi lama penten tua laitak mah la khat sa in ah, No, not one, no, not one. Khat bek om keng ka ci a dawng ziahziah ci. Tua ciang i lamate in la na sa leuleu in ah, "Oh, that will be my glory for me. Ka laisai tua ka kipahna hi in," ci. Hih tengate in ah, "Ka lu tungah aksi tang om tam?" ci. Hih tengate in dawng in ah, "Khat bek om keng teh," ci. Tua ciang hih tengate in, "A lai tua khat bek om lo pen kei kipah nading hi ei," ci-in a dawng uh hi ci. Ei Tapidaw pawlpite maw, i kideihsak dan, i ki-it dan. Tua hi in ah, tuni in ah, Khazih tate hi ing i cih leh, khat le khat a ki-it, pumkhat a kalsuan dingte i hihna tua gen nuam hi hang. Bang hangin ah kipumkhat ding kul hiam cih, a hang nih le thum gensuk ding hi hang. A masa penpen in ah, historic doctrine pi khat ahi Trinity ci-in ah, thumgawm Pasian kei banga na up uh leh a um lo khat le nih om thei kha ni in ah hong telsiam un la. Trinity na up uh leh, hih Trinity thumgawm Pasian pen pumkhat hi. Den a Topa Jesu thungetna mahmah, nang le kei pumkhat i hih mah bangin ah amaute zong pumkhat ahih nadingin Pa aw, thu kong ngen hi ci. Tua hi in ah Lai Siangtho siam tampi tak om ni in ah, Greek ahi zong, Hebrew ahi zongin ah, hih Hebrew kam in ah khat cihna pen nam nih om hi. A masa pen Yakhid kici in ah, hih Yakhid pen bang hiam cih leh absolute one, tangkia khatte pen genna hi. Yakhid ah gentehna in ah Abraham in ah Isaac ta khat nei hi a cihna hih Yakhid na kizang hi. Ahi zongin ah a dang khat om in ah Ekhad kici khat, khat genna mah hi. Tua pen compound one ci in ah, na nih le thum kigawm a khat a piangte genna in ah tua Ekhad pen na kizang hi. Gentehna in ah, sun le zan kigawmin ni khat cihna bang tua khat na kizang hi. Tua ciang numei le pasal pumkhat cihna tua khat na kizang hi. Tua bangmah in Thuhilhkikna lian 6 neu 4 ah, Israel-te aw, ngai un, i Pasian in khat hi a cihna Ekhad ci in ah, tua a kigawm thumgawm Pasian khat kammal na na kizang na hi hi. Tua ahih manin ah i Pasian pen pumkhat ahi ngiat, pumkhat ahi zah khat in ah pumkhat hih ding a deih Pasian hi cih tuni in ah i phawk ding in ah deih ing. A nungta Pasian tate, thumgawm Pasian i piansak ei, ama nung a zui thu um mite pumkhat i hih ding pen Pasian zia, Pasian pianzia a zuite hi hang ci in ah masa in ah i phawk ding in ah deih ing. Thumgawm Pasian hi in ah, Pa Pasian in ah gupkhiatna lampi gelin, Tapa Pasian in ah hong semkhia in, Kha Siangtho in tua teng khempeuh a taksuak nadingin ah na hong sem hi. Amau panmun tek om hi. Ahi zong Pasian ahihna uh ah pumkhat uh hi, a kizakim uh hi. Pa in Ta hong sawl in, Ta in Kha Siangtho hong sawl hi. A sepna uh a tuam tek hi. Ahi zong pumkhat mah uh hi, Pasian khat mah hi. Tua mah bangin eite zong i sepna, i panna a tuamtuam ahi zongin ah, Pasian sungah, Topa Jesu sungah pumkhat, Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian pumkhat ahih mah bangin ah ei zong pumkhat hi hang cih tua i phawk ding in ah deih ing. A nihna ah, Pasian in a piansak khempeuh a kidiamdiam, a kithutuak dingah a piansak hi. Leitung nuntakna nei lo, universe buppi a na om khempeuh, a lianpen ni kha aksi panin ah atom ciang, ahi diamdiam, amau lampi tekah a kithutuak dinga a piansak hi in ah, ahi ziazua, ahih kei leh a kitukalh ding cih bangin ah a piansak hi lo a, na khempeuh ahi diamdiam dinga a piansak hi. Ei mihing nuntakna nei Pasian in a tuam vilvel ah amah lim le mel sun ah hong bawlte sangin ah, nuntakna nei lo, a lim le a mel sun la a bawl loh leitung ni kha aksi hih inanimate maw, nuntakna nei lote peuh in Pasian sun zom ahi e, bangci dan hiam a? Ei Pasian lim le mel sun a hong kibawl ci napi in en sun lo in, nuntakna nei lote in peuh sun zaw so. Tua nuntakna nei lote hi diamdiam zaw ahi. Tunin hi diamdiam lo uh hileh, amau lampi pan khawng pial gawpin khat le khat peuh kiphun kitaih leh uh, Mars le i leitung peuh hong kitaih in hong kiboxing mawk leh uh, amau bel phamawh kei in, e tunga tuang teng nuam lo ding hi maw? Amau tua ci se lo in, hi diamdiam, Pasian seh bangah pai diamdiam. E Pasian lim le mel sun a kibawl a kicite peuh hi diamdiam lo zaw so. Pasian in na a bawl ciangin ah, ahi diamdiam, a kithutuak ding, a kitukalh lo ding, khat le khat kitukalh lo dingin ah a bawl hi a. Tua ahih manin ah modern science in ah leitung nate thupilna bulpi piankhiatna pen bang hiam cih leh, an orderly God created an orderly universe. Therefore, the universe is worthy to be investigated. Tua pen modern science, tu laitakah miatmau khettaih pan pingia i achikhan theory pi hi. Nate Pasian in ah a kitukalh lo, orderly, a kiciana lampi zui-a a piansak ahih manin ah hih pen, hih leitung na, vantung ni kha aksite thu ahi zong, leitung na khat peuhpeuh pen zong le hang, kan le hang, kan theih zon theih in om ding hi cih upna panin ah nitumna lamte in tua hong mukhia in, tua panin ah nang kan kan uh ciangin ah invention tampi tak, na thak phuatna tampi tak hong piangkhia na hi hi. Tua in ah Pasian zia ngiat pumkhatna hih diamdiamna, Pasian piansaknate hih diamdiamna, tua panin ah pilna bul hong suak. Tua hi in ah kithutuak a hih diamdiam ding pen Pasian zia le Pasian bawlsa nate zia hi cih tua i phawk ding in ah deih ing. Tua ciang a thumna ah, den a i Lai Siangtho simna ah Topa Jesu in ah, Topa aw, Pa aw, nang le kei pumkhat hih mah bangin ah hih ka nungzuite zong pumkhat ahih nading thu kong ngen hi. Tua ahih man Topa Jesu nungzuite, Topa Jesu hong deihsak in ah ama nungzui eite, i pawl min bangbang hileh Jesu nungzui hing a kicite pumkhat i hih ding Topa Jesu thungetsakna hi. Ama siampi thungetna hi. Tua ahih manin ah i kipumkhat kei a, khat le khat kitawng kisel a, kilem lo a, kihua a i om leh Topa Jesu dah ding hi. Ka thungetna tangtung kei ei ci ding hi. Tua ahih man tuni takin ah Topa Jesu lunggulh in ah ama tate pumkhat i hih ding hi ci-in a thumna i phawk ding in ah deih ing. A lina ah pawlpi masate, thu um masate na kipumkhat uh hi. Sawltak sung i et ciangin ah Mangkam in ah one accord, lungsim kikhatin, lungsim kikhatin cih pen kammal tamveipi tak mu hi hang. Gentehna in ah Sawltak a lian 1 a neu 14, Sawltak a lian 4 a neu 32 cih khawngah kithutuak lo liang uh in nuam kisa uh in a tawpna buangah ei in ah om kei ni in ah, mun khat ah om ngeingai ni in ah, an bang zong ei in ah ne kei ni in ah, guai ne khawm ni cih dongin ah kithutuahna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah pawlpi masate kithutuak a a hih liailiai mah bang un ah eite zong kithutuak a i hih liailiai ding pen Pasian deihna hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua ciang kithutuahna panin ah a nang khat, a gina lo khat, a tuk khat i om leh zong kipanpih thei ding, a khuadam khat i om leh zong khualumna kipia thei ding. Tua ciang kithutuahna, kipawlna panin ah tha hong om ding ci-in ah Thuhilhsia a lian 4 a neu 9 panin ah 12na hong gen hi. Tua ahih man sanggam u le naute, kithutuah loh a phamawh na hi hi. Pasian zia hi, Pasian piansak nate i zia hi. Tua ciang Topa Jesu thunget a deihna bulpi, a lunggulh bulpi pen eite khat le khat i kithutuah ding hi. Pawlpi masate, thu um masate kithutuak hi. Ei a nungzuite zong i kithutuah ding Pasian deihna hi. Tua ciangin kithutuahna panin ah kipanpihna om thei a, khualumna om a, tua panin ah thahatna piang hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Tun a nihna ah kipumkhatna i cih i tel nadingin kipumkhatna ahi lo thu gen masa ding hi hang. Kipumkhatna i cih ciangin ah a kimu thei kipawlna ah i veka om ding cihna hi lo hi. Physical organization gen hi lo hi hang cih tua masa in ah i phawk ding in ah deih ing. Gentehna in ah Zomi teng kipumkhat ding i cih ciangin ah tua pawlpi ah i vekin lut ni ei, tua cihna hi lo hi. Khatvei ni in ah, ni masa ni in zong hih tengah Sia Pau Khai in tua thu hong gen zo hi. Tua hi in ah Zomite pawlpi khat ah vekin lut ding, kithutuak ding ci-in ki-an a sawl lehang tua sang kithutuak lo zaw lai ding hi hang. Tua hi in ah tua pen tupna vet a om lo, tua zong hi lo hi. Kithutuahna i gen ciangin ah lungsim a kha kithutuak a kipawlkhopna hi in ah, hih leitung kipawlna min khat nuai-ah om ding cihna hi lo hi cih tua i phawk ding in ah deih ing. Tua hi in ah Zomite kithutuak ding ciang i cih ciang nainganzi party khat nuai i veka, party dang om lo ding, nainganzi party khat bek nuai i veka om ding cihna zong hi zenzen lo lai hi. Tua ahih manin ah lungsim kithutuak ding, tua pen bangci thei ding cih a nungah gen lai ni in ah, tua ahih manin ah hih leitung kipawlna, mite phuat leitung kipawlna nuai-ah om ding cihna hi lo in ah, lungsim ngaihsutna kha kizomsak a kithutuak ding cihna hi. A nihna ah kithutuak ding cih ciangin ah a neng a tawng a kibang ding cihna zong hi lo hi cih tua zong i phawk ding in ah deih ing, uniformity maw. Galkapte uniform silh a pai a i et ciang a maw, a vek uh a a kibang a bat dan ding hi lo hi. Mangte in ah paunak dan khat, saying khat nei in ah, "Variety is the spice of life," ci. Tua in ah a nam tuamtuam, a tuamtuam i hih pen in ah nuntakna limsak hi ci uh hi. Tua in ah kibang kim kei leng a limna mel om lo ding hi ve. A tuamtuam i hihna pan ah kipawl theih liamliam pen, tua pen a limna, leitung i limna, nuntakna i limna hi. Tua in ah i duh kibang ding, i deih kibang ding, i thutuak ding ciangin ah i uk kibang ding, hoih i sak kibang ding cihna hi zenzen lo. Tua ding ci mawk leng zi le pasal nangawn kibang kim thei zenzen lo ding hi ve. Nupa pawlkhat bang pen a pasalte un ah ngayoh kawng ciang maw, pepper, ahih kei leh sing ciang thaksa lo mahmah in ah, a zite bilbel in pen Falam zasante nek khat a pum khat valh ziahziah kei thei mawk om thei ahi ve maw. Zawsop ah. Tua in ah, tua Falam zasan kam khat, pum khat a suah ziahziah kei mawk kiangah a thak tua ci nek loh ding cih tang mawk a kibang ding hi hang ciah pasal in ah tangsawl theih ding hi zenzen lo. Tua ahih manin ah bang, kipumkhat nadingah tua kibat lohnate a kisansiamna thupi hi. Kisansiamna, tua mahmah thupi hi. Adjustment bawl theihna maw. Biakna sung bangah zong a uham lamte in ah la khawng pen i traditional hymn dan maw, nidangah i sat i lapi, biakna sungah i lapi, ko neu lai khawngah tuate bekbek a kisa ci leng, tuate khawng deih kha ding ve. Khangthakte leuleu in ah tulai-a la kiphuak thakte maw, praise and worship lai zong, chorus cihte zong, tuate deih kha ding hi ve. Hih lai munah khangluite in ko deih dan bekbek ci kei mawk in, ahih kei leh khangthakte in ko deih dan bekbek ci in ah a dangte sang thei het kei leng pawlpi sungah kilemna om lo ding hi. La khawng i deih dan kibang lo. Ko neu lai khawng in ah hih tengah unang maw, te tangval lai khawng in ah pasal tangvalte in ah lawng pen kigak lo mahmah, tettat khat vei teng khin leng suahkhiat zawh nawn loh phial ding khawng teng uh hi ve, kigak cetcat kei. Tua laitakah tua pen hoih kisa khia mahmah hi nong ahi ve maw. Tua khit deuh teh a tawlam a lan kei, bell bottom cih khat hong lang ahi ve. Tua khit ciang a hong pai toto in tun khawng teh bang hiam cih leh, a lawng pen ahi lo, shorts maw, short pants dan khawng hong kizang mahmah nong ahi ve, ei sung mah zong. Kei ngaihsutna lian bangah a zangte na heh kei un la, shorts maw, hih khuk tan ciang khawng a phate pawl e. Mangte tanmam hiuheu a sau pian a, a ngo tawh khawng bek tawh kilawmsan, ei tanvom kual pian tawh kilawm set lo hi ngei. Na teh nute ngana kei kai ve. A hiang bel tangzang suah in maw, i puanten daldal khawng le i lawng pen a hun zang ding cih bang den kei i khol kei le noptuak bel noptuak sa in. Casual mahmah in maw. A hiang ka gal le teh ei mite tan tawh bel kilawmsa lo hamtang hi ngei. A hiang ken kilawm ka sak lo hang tua a teng khempeuh hong mudah lai zang leng maw, peuh hong khambawl dih mawk leng tua pen kei i taste, kei hoihsak lo in no kilawm kisa lo zen hi lel ding na hi ve ua maw. Tua ciah kong san theih kul hi ta hi ve. Sam bang peuhmah ko khang ciangciang kisausak khia mahmah, kei bang zong seminary ka ngah, ka kah dong hi mai a, ka seminary te hon sam sau na deih pha lo ei cia, ut lo pipi a tan hi na. Tua ma ka bil kimu ngei lo hi. Khat veivei bang hi ci na i sam kai phei lang i bil bang ngo tuam sim zen, sam in khuh den kei ei ciang. Hiah Bishop pa, ka zahtak Bishop pa buaih ngaihna, Tedim a tawlkhat kam kik sunga sang a lo a pi ding kicial in ah, tua bishop pa pen tan 10 hong kai ve. A ciapteh lai leh tua lai hilhsia kong pai lai-a ka sam na ngaihsun thei hiam ah, ka bil kimu lo ding hi. 76, 77, 78 pawl. Tua le tawlkhat khit ciang tua samsau pen hong lang nawn het lo, ka tate bangin sam tomsakin ken en thei lo, zawsop mawk kei ve. Amau tomsak nuam kei mawk in. Galkap tum ding kisa na hi uh hiam ka ci ve. Tua pana tun hong lang leuleu khat pen bang hiam cih leh, North Korea te makaipa Kim Jong Un dan vive hun khat hong om ta leuleu ve. Tunglam teng sau zen a pi teng a tan vilvial in ah bang ci hiam khat a hih pen hong lang mahmah lai sa. Kei mit a hoih vet lo tua pen maw. Ahi hang pen khangnote mit a hoih mawk de ve. Nungakte mit khawng hoih de, tangvalte in hih ngam mawk ahi te maw. Ci bang hi na, i kibat lohna maw, i deihdan. Tua kei deihdan ahi lo mana tua ahi khempeuh dawi banga muh pah zenzen ding maw. A khial banga muh pah laizang ding. Lai Siangtho in ah khial hi a cih kei ngal leh. Tua ahih manin ah hih lai munah kisan theihna pen thupi mahmah hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Tu-in ah kithutuah lohna a piangsak thu pawlkhat en ni. Nambat khatna, minam, race. Hih pen minam i cih ciang a diakdiakin ah America khawngah kithutuah lohna, kilem lohna a piangsak gige khat pen minam vai ve. A diakdiakin amau kiangah mivom le mikang, ei a dangte i tam ma in ah na kilem het lo uh, mikangte in ah mivomte mah zong na na simmawh siang gen le hang. Tua ahih manin minam mel, i vun i khala, i vun i mel zui in ah, kilem lohna, kideidanna, kithutuah lohna piang hi. Tua ciangin ah pau hangin ah zong, pau kibat loh manin ah zong kithutuah nading, kithutuah lohna piang thei hi. India gam khawng ahi zongin ah, ei Kawlgam khawng ahi zongin ah, minam kitam in ah i pau tak hi in ah, tua in ah kithutuah nading haksasak. Tun America bang minam tuamtuam hi in ah, mel tuamtuam, Asian zong om, Hispanic zong om, Black zong om, mikangte zong om. Ahi amau tu ciangciang pau khat, Mangpau na zang uh in ah, tua in ah lehgawm kik bilbel ahi ve. Ahi zong mundang gam pawlkhat ah pau tam mahmah in ah, India bang amau i official language pen hi ah, kei sangin ah Sia Pau Pun thei zaw in cin, English ahi tam maw. Ahi zong amau state tek ah amau pau tek pau le lian, en Hindi pen a thupi pen ahi tua, tua Hindi pen tua a nuai lam khawng a ten zat lian na na tuat thei khol lo, Mangkam mah na na bulpi, na bul koih zaw cih dan in ah, pau hangin ah kithutuahna a haksatna mun zong om hi. Tua zah khat in ah ei Zomite sungah zong khat veivei i pau kibang lua mahmah pi mah, i awkaih zui peuh a i kithutuah lohna hong pian theih na nengneng om thei hi. Tuate i kidop mahmah ding. Tua ciangin ah ei mite in ah midang, namdang tampi takte neih khol loh bang hiam cih leh, beh, nei sam napi uh ei pen beh khawng thupi a sa nam ahih manin ah, tua i minam sunga beh a i kikhensukna panin zong i kithutuah nading hong khak thei thu piang thei hi cih tua zong i phawk ding ah deih ing. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, hih minam tawh kisai in ah hong pai suksuk a beh dongin ah, i minam bup mai-ah tua a ka suksukte a thupi pen ah i koih khak leh i kithutuah nading hong haksa ding hi cih tua i phawk ding ah deih ing. Tua ciang a nihna ah kithutuah nading, kithutuah lohna a piangsak thu a nihna in bang hiam cih leh biakna mah zong hi. Leitungah biakna tuamtuam om, biakna hangin ah gal. Nidangin ah 1100 kim khawngin ah Crusades ci-in ah Muslim le Christian gal kidona nih vei thum vei li vei bang, nga vei bang na na om hi. Tuhun mahmah in zong leitungah buaina tampi tak a pianna a hang pen thudang tuamtuam sang biakna, biakna a uang pai pawlkhatte hangin ah buaina leitungah tampi tak piang hi. Ei Christian a kicite sungah zong khat veivei ei i denomination, ei i gaingana, ei i pawl vai hangin ah khat le khat i kithutuah nading a haksatna om a, kithutuah loh nading a piangsak thu khat in ah zong i biakna sungah i pawlpite hong piang thei veve hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, hihte eite in ah bangci bangin ah i kibat lohna panin ah kithutuahna piangsak thei ding hiam cih i ngaihsut hong kul ding hi. Tua ciang a thumna ah kithutuah lohna a piangsak khat pen bang hiam cih leh, social status maw, i nuntak zia a pil le a hai kithutuah nading haksa. A pilten a haite simmawh ci zong, a hauten a zawngte simmawh ci zongin, tua ciangin ah mun khatkhat ah gam pawlkhat India khawngah zong amau minam ngiat, minam niam ci a ciapteh uh a tuam a om cih khawng zongin, tua ciang ei gam khawngah, sun khawng zan khawng i gen mah bangin ah khuapi khuata nangawn kituam koihna, kithutuah loh nadinga kineu-etna maw, kipi-etna maw, a tuamtuam om theite zong om hi ci-in ah tua i phawk ding ah deih. Tun ei Zomite bang hun tuamtuam ah kiteng ta maw? Khuapi khuata ci-a nidang a Zogam ah i ten bek hi nawn lo. Kawlgam ah Zomi tampi tak om, India ah Zomi tampi tak om. Tua ciangin ah Bangladesh ah zong Zomi kici om. Tua ciang ei Zomi, Tedim lam Zomite bang ci leng, tu laitakin Malaysia a 10,000 mah a om, a teng suak ding ahi kei phial uh zong. Tua ciang a teng suak khin hiah, Sia Pau Pui i kanna tungtawnin ah a gam 40 tang a ki-om hi. Ni khat ni ciangin ah ko India Zomite, ko Kawlgam Zomite, ko America Zomite, ko New Zealand, ko Aussie Zomite cih bang danin ah Zomi ciatciat nawn i tenna gam zui-in ah i lungsim hong kikhen mel maw, i theihkholh kei leh tua hong om thei ding ahih manin ah mailamah tuate i phawkkholh gige a, a pian loh nadingin ah i ngaihsut ding thupi ding hi. Tuate pen a pualam nate tawh kisai-in ah tun i lungsim puak panin ah kithutuahna a piangsak lo, kithutuah loh nading a piangsak thu ah ei bek man i kisak den kei na, thu khatpeuh thu ah maw? Mi ngaihsutna la thei lo-in ah ei ngaihsutna a man pen dan a tuat a i omna pen tua in ah kithutuahna hong piangsak lo hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, ei bek man kisa cih ciangin ah zong kiphatsakna hong hi pian pai. Tua ahih manin ah kiphatsakna lungsim paikhia Khazih bangmah a, midangte ngaihsutna zong pisansak a, ei bek a man kisa lo-in ah i ngaihsutnate gawmtuah a, tua ciangin ah give and take maw, adjustment bawl a, tua panin ah a hoih pen ding tawh i kalsuan theih ding, tua pen nakpi takin mailamah i kisin phat mahmah thupi ding hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah kithutuah loh nading a piangsak thu khat maw, i kithutuah nading a haksasak thu khat in bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh i uat luatna, kidam thei lo, kidawm thei lo a i uat luatna panin zong kithutuah lohna hong piang hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. I lungsim khat a om pen paukhia pah, nupa nangawn maw, i kitot i kisel cih pen i lungsim a hong piang khat ngaihsun phot lo, kidam kidawm thei lo-in ah genkhia pah, tua ciang khat na heh cih khawng. Tua mah bangin ah i minam sungah zong i ngaihsutna khat hoih taka ngaihsutna gel a, khial ding maw man ding maw cih tuat lo a thakhat a i gen pah ciangin ah tua tengah buaina piang thei hi. Tulaitak bang ci leng i kitotna, i gal lian, i gal phawlpi pen Facebook ahi ve maw? Facebook a kinak cih thei mahmah i ve. Tua hi-in ah mailamah tulaitakin ah i tengah kikhawmte in zong zani-in ah leitung mun tuamtuam pan a hong en i om le zong tuate in ah i phawk ding. Nidang ciangin ah tu ciangciang pen pumpi a kimaingat a, kitawng a, kilai a, kivua a cih om nai lo sam hi hang, Pasian thupha hi. Ahi zongin ah Facebook tung panin ah kitot kiselna, kinialna, kimuhdahna bang om ahih manin ah mailamah hih social media peuhmah i zat siam ding a kuamah peuh hanthawn nuam ing. Na khat peuhpeuh i post ma in ah hoihtakin a ngaihsun in thu ngen in. I Zomi i kithutuah nading, kilem nading, hoih nading thu ahih kei leh comment khawng zong piapia dah leng hoih ding hi. Tua ciangin ah khatvei ei ngaihsutna i gen khit nak le zong a nungah bangbangin hong ki-comment a, hong kidawng a, hong bang zongin ah dawng kik nawn se kei lehang kitot kiselna. Mi khat kia kitawng cih bang thei lo hi. Maw, khat kia kitawng kei cih bang thei lo hi. Nih pha a i kithuah tul a i kiselselna pan a kitotna piang hi. Tua ahih manin ah ei na dai lel leng kitot cih bang om thei lo. Tua ahih manin ah a kuamah peuh in mailamah hih social media i zat siam mahmah ding. A taktakin ah hihte pawl pen thuphamawh khawng, Sih le nat kizaksakna hi zong, mai zong, thu khat peuhpeuh hihna pakpakin zang leng tua pen a thupi mahmah. Nawhsa taka theih ding thu khawm ciangin ah, kizasak pak leng bel a nuam mahmah hi in, ahi zongin ah thu lianpipi kikup nading mun zong pen hih hi lo khol lo zaw in a ngaihsun ing. Tua hi in ah mipil thuthuk ngaihsunte khawngin na ngaihsutna pen uh hih social media ciangah nong koih uh ciangin a thupi na zan kithupi lak lo zaw hi cih tua zong i phawk ding a ngaihsun ing. I thupi tuat ding zah in ah Facebook kawngah i muh mun luatte thupi kisa lo zawsop mawk hi. Tua ahih manin ah mailamah i social media zatzia zong culture ding khat pen i ngaihsut mahmah ding tua thupi ding hi. Tua ciangin ah hih kilem lohna a piangsak thu khat pen, tu sun khawngin zong thusinnate ah kigen khin in ah kilem lohna a piangsak mahmah khat pen bang hiam cih leh manluatna hi ngiat hi. Manluatna pan a innkuan khat zong maw, zi tawh pasal tawh tate li khawng tawh inn ah om in nisimin bangmah sem peuhmah lo in inn bekbek ah om cipin kihoho leng i kipat cil lam bang nuamsa sim zan ui, tawpna lam tak kitot lel mawk a om hi. Man lo leng maw. Nupi khat in ah nupa pen kiho ding hi, kiho leng kihona hoih hi, communication hoih hi ci dep in ah ka pasal tawh ka kiho le tawpna kitawng lel mawk ung a cih dan a maw. Manluatna pan hi. Hih Facebook khawng ah na tenten i cih zong man zek man hi pian mawk e tawpna maw. Kei bang ka ten theih loh tawh, ka ten man loh tawh kei a tam muh khol lo ding na hi ve uh. Ka ten sunsunte ka tate ka sawl hi lai in. Ken man khawng ten thei se lo. Ka haina ang gen pak leng maw. Tua in ah, tua in information technology tawh kisai peuhmah pen bel kei bem hi lian, ah tong long a ci lo. Ahi hang ka tate siam zawzen in, ka tate a tua ka hih theih loh man a, ka tate ka phak lah luatna bang mu taktak pha nai lo hi ngei. A huhna uh ka kisap hun bel om mah maw. Ka cihna, i nak zat mahmah a zai in ah phattuamna hong piakna tawm lel hi ka cihnopna hi. Phattuam lohna hong piak tam zaw mai thei ding hi ka cihna hi maw. A dang ta kei leh i phone card leina, Zomi bup in kha khat a i phone card leina teng tawh i gam puah leng hoih zo phial a om kai ve. Tawm bei lopi maw. Leitungah mihau pente cih khoi gengen teng tua ei sum teng tawh hau hi lel in tua zahpi a thupi ngaihsut ding zong hi lo hi ve. Ei om kei leng hau het lo ding. En hehpih mahmah leitungah mihau pente nasep teng khawng va sum va piapia lai zong. Tua hi in ah Sente bang pen taikhan khat sunga nupa kop thum le li peuh teng thei mawk i tawng se lo. Tua pen bang hang hiam i cih ciang amau na sem tek lel zingsang tho in amau a te kuan lel in ah lup ding ciang khawng ciah ziau in ah cih banga om uh cianga man lohna pan a kitot lohna piang. I omkhawm ngengalh te kitot loh ding lo ngal na dang zong sep ding om pha lo mawk ahih ciang kitot lel a om ahi ve maw. Tua ahih manin ah Zomite man lo lo ding hi phot ei guai, i kipumkhat nop le maw. Man lo lo ding. Maban khat tek nei ding, sep khat tek nei ding, buai tek ding. Tua pen innkuan a ding zong hi thei, Pasian a ding zong hi thei, i minam a ding zong hi thei maw. Buai in na sem tek leng i kipumkhatna pen tampi tak hong nuamtuam pah ding hi cih tua zong i phawk ding a deih ing. Tua in ah kithutuahna om theih nadingin, den a i gensa mah bangin ah khat le khat kisansiam ding mahmah tua thupi ding hi. Ngaihsutna kibang lo, kei tawh ngaihsutna kibang lo midang khat pen ka gal bangah ka muh pahpah ding, tua hi het lo hi. Bang hiam cih leh tua pa pen kei a kisam hi zaw kei. Kei tawh ngaihsutna kibang mi pen kei kisam nawn lo, ken tua ngaihsutna nei khin. Kei tawh ngaihsutna kibang vive sawm ah mang phattuamna om nawn lo ahi ve. Ken tua ngaihsutna teng nei khin lel ka hih ciang amah hong piak theih ding bangmah om nawn lo. Kei tawh ngaihsutna kibang lo khat hong omte tua in ah kei a ding contribution, thuthak khat hong pia thei man ah tuate pen thupi ka sak ding ahi ve maw. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni-in ah i ngaihsutna kibat loh ciangah gal a kimu ding hi lo zaw in, lawm a kimu ding. Hih na kei ding phattuamna bawl thei ding hi ci-a muh theih ding tua thupi hi. Ngaihsutna kibangsa pen nih kisam nawn lo, khat om le pha zaw. Ngaihsutna kibang lo lemtuah a tua pan a hoih pen lakkhiat ding a thupi hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah kilem nadingin ah, denai ka gensa mah bangin ah extremism, a uang lam peuhmah, na khat peuhpeuh uang luat loh ding. Tulaitakin ah leitung buaina piangsak pen a uang lua teng, biakna uang lua teng, ISIS i cih tawh khawng le hih Muslim mawkmawkte a kibang hi lo hi. ISIS te pen a uang lua val teng, a Muslim upna zong ahi nawn lo phial, ahi zong amau lah ki-Muslim sak lua mahmah teng ahi. Taliban i cih khawng maw, Afghanistan ah uang lua kheng val uh in ah tua pan ah amau lo peuhmah, amau Muslim dangte zong, biakna dangte zong a dawi a hong mu hi dih mawk. Hih teng om kei leh leitung nuam in teh ci uh hi lel ahi. Tua ahih man sanggam u le naute, tua dan a na i muh loh ding. Ei tawh kibang lote, den a ka gensa mah bangin i kisapte hi zaw hi ci-in ah, na khat peuhpeuh kimkhai thei a, toi et lo a, zai et a, i san theih ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah ken ka upna, kei ut bang um thei a, gen thei a, ka sep theih right ka neih mah bangin ah, midangte in zong amau ut bangin um thei, gen thei, sem thei hi. Respect others' right. Midangte i, Kawlte pau leng, a khuan i neihna zong i zahtaksak ding. En ei a bek a mansan tua midangte i ngaihsutna, midangte i upna, midangte i sepna sang thei lo a pumnial ding hi lo hi cih tua i phawk ding a deih. Tua ciangin ah kipumkhatna om theih nadingin ah kithuzakna, kithuahna a tam ding tua thupi hi. Nupa nangawn, pumkhat i cih nupa nangawn, kithuahna tawm henla, a pasal khuadang khat a teng henla, a zi khuadang khat a teng henla, kum 4 kum 5 nangawnin khatvei zong kimu kei le uh, ki-it ding zah in ki-it thei lo hi. Lungsim kipumkhat ding zah in ah kipumkhat thei lo hi. I tate nangawn kum tampipi mundang khawngah i koih teh, tun mi pawlkhat nu le pa nungta napi in ah a tate uh ginat ding deih luatna tawh hiam bang hiam mundang gamdang a neu tungtung a koih in ah kum 10, 20 khawngah khangsak, Kawlkam hong thei mah uh, Mangkam hong thei mah uh, pilna tuamtuam ngah mah uh. Ahi zong nu le pa it ding zah it khol lo thei mawk uh hi, kikhen lua le hang maw. Tua ahih manin ah Zomite kipumkhat nadingin ah kikhen lo ding, kikhen lo ding ka cih ciang leitung mun tuamtuam tung hang a i pumpi ahih leh kikhen lo a phamawh hi ta. Ahi zong i lungsim i gawm theih ding thupi hi. I lungsim i gawm theih nading lampi zong tu-in ah leitung khantohna tawh kizui in ah om hi. Tua ahih manin ah kithuza ding, kithuah ding, i pumpi om khawm kei zongin ah kithuah theihna, kithuzakna, omkhopna, tua pen a tam theithei a pian nadingin ah i sep ding thupi hi ci-in ah i phawk ding ah deih. Tun GZA i phuat zawh kum 100 cin, kum Topa hong tun zawh kum 100 cin i bawl, 2010 kum in ah ngaihsutna pingpiang khia in, tua ciangin ah kikhop masa pen Singapore ah 11 kum in ah kinei in ah, tua bang a hong pai toto. Tua kipanin ah kei bang hih tengah i makaipipa Pu Hen No, tua ciangin ah Bishop, tua ciangin ah hong nusiasa Sia Do Kham, tua ciangin ah Sia Khual, tua ciangin ah Dr. Pau Pu, tua khit ciangin ah hih tengah Dr. Zam Bawi te zongin ah, hih tengah Sia Pau Khai te zongin ah, tua ciang hih tengah Thawng Mang te ci zong, kua te ci zongin ah, nidang GZA pian ma sangin ah kimu zaw, kithuah zaw, ka ngaihsutna uh zong sungkhawm zaw. Tua banga ka om uh a leh, tua GZA pian ma ka kithuah ma uh sangin ka upmawh sang na na hoih zaw uh hi. Ka upmawh sang na nuam zaw mawk uh e. Ka upmawh sang zong na pil zaw uh. Ka kithuah mah ka gal ngaihsut a ka kihtat sim giugiau vive hi. Kithuahte nuam. Amau tung pan pilna tampi tak ngah. Tua ma sang zong it zaw tham lel in zong nuamsa kithuah zong. Tua pen bang hang? Kithuahna hong tam. Kithuah loh sang kithei zaw. Mi pen mawk gal muhdah kigo maw? Huapa ka huat nam hi ci nam peuh neisak hi ve huat. Mawk gal muhdah laizang kigo kuamah. Mawk huat kha kigo. Thu khat na zakna khat peuh tungtawn ahi zong bang ahi zongin ah muhdah pah zenzen, hua pah zenzen kei un. Thei taktak leng a huathuai lua kuamah om kei zaw ah maw? Mi pen i upmawh sang hoih zaw hi ei. Tua i phawk ding na deih maw? Tua ahih manin ah it sawm lel zaw ni. Kithuah theih sawm zaw ni. Kitenna tawh kisai a mipil khat thugen hoih ka sak mahmah. Innkuan hoih suah nading pen zi hoih, pasal hoih muh sawm kenla, nang zi hoih, pasal hoih suah sawm zaw in ci. Tua ding ahi ve. Pawlkhatte na innkuan nop nadingin ah zi hoih khat ka tuah nang, pasal hoih ka tuah nang, thu bang nang ngen mahmah. Tua sesang kei zi hoih hong suaksak in, kei pasal hoih hong suaksak in ci-in ngen lehang, tua pan innkuan hoih a piang ding. Tua mah bangin ah i minam sungah zong midangte hoih ding, midangte dik ding ngak lo ding, ei dik masa ding, ei hoih masa lehang, en it masa lehang, mi in zong hong it kik ding, mi zong hong dik ding, hong hoih ding hi lo. Tua man sanggam u le naute, itna bulphuh in ah i kalsuan ding. Itna i cih ciang thupi penpen, itna sua tampi a kihel zongin ah nih om hi. Tua in ah a masa penpen in ah mawhmaisakna. Pasian in leitung mite hong it ahih manin ah i mawhmai nading a tapa hong pia hi. Tua ahih man sanggam u le naute, Zomi leitung bup a omte aw, a beisa bangbang i kici kha ahi zongin, a beisa bangbang hehna thangpaihna khat le khat tungah i kinei kha ahi zongin ah, Pasian in ei mawhna gen zawh loh hong maisak ei Pasian um a tate, tuni-in ah a kua a kua i tunga, mi tunga i lungkim lohna khempeuh, i tunga hong mawh hi cih khempeuh tuni tak a kipanin ah midangte zong ci nai kei ni. Zomi sunga si le sa kibatpih u le nau khempeuh i tunga mawhnate mawh hi ci-a i ngaihsut mawhna khempeuh tuni takin ah maisak ding hi hang. Maisakin mangngilh ding hi hang. Gengen nawn lo ding hi hang. Kuamah Zomi sungah kimudah ding tham om lo lua i manin ah, itin nisimin kihuh ki-en zo i hi kei zongin ah, kilangpanin, kigensia-in, kimudahin, cih bang peuhmah i om loh ding Zomite nakpi takin hong hanthawn nuam ing. Ki-it liailiai ni. Mawhna, a beisa mawhna, lungkim lohna khempeuh tunin maisak ding hiam? Mawhna maisak loh pen siang gen mahmah le, ei a maisak lote kisum hi gige hi, na theih kei kha kua le maw? I maisak lohte in phamawhsak khol lo, i maisak loh lam zong thei khol lo le in ah, ei a maisak lo pa pen gim den kei, heh den kei hi lel dih hi. Tua ahih manin ah mawh maisakna pen ei metna zong hi lai lai, Pasian deihna hi lai. Tua panin ki-itna hong piang ding. A nihna ah ki-itna i cih bang hiam cih leh piakkhiatna hi. Pasian in ah leitung mite hong it manin ah tapa khat bek a neih ei a dingin hong pia hi. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni in ah Zomite ki-it ding i hih manin ah kipiak theih bang, kihop theih bang, i vekpi in ah kipia diamdiam, kihawm diamdiam in ah nekhawm takhawm, thuak a kul leh thuak khawm ding hi hang ci-in tuni takin ah Topa min tawh hong zawn nuam ing. Zomite ki-en ding hi hang. Mi lakah kikhual ding hi hang. Kigum ding hi hang. Tua dingah Pasian deihna hi. Tua ahih manin ah mawhmaisakna, piakkhiatna, tua nih tawh tuni takin ah kalsuan ding hi hang. Tua ciangin ah kithutuahna a pian nadingin ah man dekdek ta ngei. common purpose, ahih kei leh common goal. I tupna, i deihna khat kibangsakin tua dingin sem tek lehang kithutuahna om tuam mahmah hi cih tua zong i phawk ding a ding. Gentehna in bawlung suite en lehang, amau common purpose nei ve, common goal nei. A kibang tupna, a kibang ngimna, lunggulhna nei tek uh in, tua in bang hiam cih leh a langte zo ding. A langte goal sunga ei bawlung tu in zo ding. Goal khum ding. Tua pen 11te i a vek uh a tupna uh ahi. Tua ahih manin ah bawlung suih laitakin ah kithutuah loh phamawh, kimawl diamdiam loh phamawh, amau a ding kia tawh hi thei nawn lo. A lawmte khat a khum ding om leh tua pa pia ding, tua pa khumsak ding. Ama khup kul lo. Khat in a khup nak leh a vek uh a zo hi la nai. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomite in ah Zogam khantoh nading, Pasian minthan nading, tua tupna tawh kalsuan lehang, kei hi ta kei leng, nang na hih leh zong, nang hi ta kei leh zong, midang khat ahih leh zong, tua ngimna nei tek lehang tua tungtawnin ah common goal, a kibang tupna, a kiman, a kibang lunggulhna, tupna ngimna nei lehang, tua in ah i lungsim hong gawm ding a, tua panin ah kithutuahna zong hong piang ding hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Ei aituam hamphat nang hi lo in ah, i Zomite hamphat nang, i Zogam i hamphat nang, Pasian in Zogam thupha hong piak nang, Zomite thupha hong piak nadingin ah tua tupna lunggulhna nei tek lehang bel, Zogam a dinga sem khat, hua tenga khat maw. Tun gentehna in ah ei lakah, Sia Pau Khai bangin nakpi taka i Zogam ah na sem ahi, cidamna lam tawh kisemna. Tun zong Zosiam, a bangzah veina hi ta le Sia Pau Khai? A sawm veina maw. Sau vei lo in ah kuan ding uh, mitlim lang hawm ding uh hi mawk ahi ve. Amau bel a hawm taktak ding hi, nidanga party khat in bel ko ka ngah peuhmah uh a leh Zomi bup mitlim lang bulhsak ding ci pong mawk in ah. Tua bel Zomi bup zong mitlim lang kisam kim khol kei ni. Tua hi lo in ah, a ciamnuihna uh hi sa. A kisam takpite piak ding a tulval bang America pana hong pua hi. Ka cihna tua pen kei sep hi khol lo ahi ve. Kei buaipih zong hi. Sia Pau Khai le a kithuahpih a lawmte in ah tuma kum 10 ah a na pat uh hi. A nasepna uh ket ciangah Zomite phattuam nading hi lua, cidam nading, kei tun het loh nading mun amau va pai kei in, zatui va sun in ah mi a tul tampi a Zomi cinate va bawl khin. Tua pen kei sep ahih loh hang, Zomi ta dinga na hoih kisem khat ken ka amen ding hi. Ka panpih theihna ka panpih ding hi. Hua Sia Pau Khai na sep peuhmah ni kumte a sep theih loh nading cih bang ngaihsut dih lo ahi ve. Maw. Tua bang mah in ah Zomi ta dinga, Zogam a dinga nasep hoih a sem khat pen, i tup pen Zomite i khantoh nading, Pasian minthangsak ding, mite tawh tan bang kima a om ding deihna ahih manin tua sem ding khat peuhpeuh, a sem khat peuhpeuh, eite in ah lungdampih a, panpih a, tuate tha i piak ding pen tua common purpose hi lel ahih manin ah tua tungtawnin ah langpan cih bang om lo in ah kithutuahna piang ding hi ci-in ah i phawk ding in ah deih ing. Tua ahih man sanggam u le naute, tuni takin ah ka thukhupna in ah Zomite, Zomi it lo taktak cih zong ki-om lua in um khol lo mah hi. A om le zong tawm mahmah la lentah. Zomi i hih leh i si i sa in ah Zomi ki-it ding hi. Ahi zong i it dan kibang khol lo kha ding hi. Tua i phawk ding in ah deih. I it dan, i pan dan kibang khol lo kha ding hi. Tua ahih man kei pan dan a na pan loh hang ken nang Zomi it kei teh kong cih nang thu om lo hi. Kei sep banga na sep loh manin ken nang Zomi it kei teh kong cih theih nang thu om tuan lo hi. Ei zia tek tawh, ei dan tek tawh, ei panmun tek tawh, ei hatna tek tawh Zomi a ding a deih lo lua kuamah om khol lo ding ahih manin ah mailamah a kua a kua, tua ten Zomi it kei, tua pan Zomi it kei, tua pan Zomi a ding sem kei ci-in ah zong kuamah kingawhngawh dah ni. I sep kei zong a sem zo lo hi ding hang a, sem nuam lo, haza kei in ah suksiat sawm cih taktak pen, den a ka cih mah bang i om le zong tawm mahmah ding a tamzaw in pen Zomite phattuam nading mah kilunggulh hi. Tua ahih manin ah mailamah kisungkhum ni in ah kipua koihkoih nawn kei ni kuamah. Zomi sungah i vekin ah kibang ziazua zenzen lo ding, ahi zongin ah kisungkhum ding hang a, innkuan khat i hih manin ah kuamah kipokkoih tuamtuam nawn lo ding hi hang. I kibat lohnate neusek in ah, i kibatna munte ultungsak in ah, zaisak golsak ding hi hang. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, tuni takin ah, tuni tak a kipan Zomi leitung kiu li mun khempeuh a omte, Khazih sungah, Khazih sisan tawh kileite i hih manin ah, bang pawlpi om ta lehang, bang awkaih tawh pau ta lehang, bang sem ta lehang, bang gamah teng ta lehang, Zomi u le nau Pasian in ah hong bawl hi a, mite tam mahmah, Sente bang billion 1 le datama 4 bang a pha uh Sen gama om teng hi pan la, ei pen kideih bawl mahmah in a tam theithei ding kibawlbawl ta lehang, million 1 cih bang a cing zo mahmah lo, million lang bang i deih bawl mahmah cianga, hi kei in ah tua nangawn ah ei pau kibang lian pen a teng ganan i hih leh hi mialmial ding. Tua ahih man ki-it tak lo peuhmah hi. Nu le paten ta khat bek a neihte hawmthawh mahmah, it mahmah. I tawm ciangin a kihawmthawh, a ki-it dingte hi. A kihawmthawh mahmah dingte hi. Mi khat i sih ciangin pammaih a kisa mahmah dingte hi ve. Tawm lua ahih manin a kiam ya khai nong tam lua hi ven, khat i sih pen maw. Tua ahih manin ah kihawmthawh ding, ki-it ding, peuh kigen siasia, kimudah, kidodo, kilang panpan nawn lo ding ah, kihuh, ki-en diamdiam ding hi hang. Hih lungsim mahmah i puak ding lunggulh lua ing. Pawlpi sung khawng ah zong, siate zong, upate zong in ah, pawlpi mite zong in ah, ei deihdan khat a na a deih a mu lian lo, ei muhdan khat a mu lian lote, ei deihdan khat a na hong sem lote, tuam koih pah, tuam muh pah cih bangin ah koih lo in ah, sungkhum veve in ah itna tawh zol lehang, itna thuak zo, itna dal zo kuamah mah tawmna itna mah in hong zo ding hi. Tua pen mailamah itna tawh tu laitaka hong langpante, ni khat ni teh itna tawh ei pawl i suahsak ding. Nainganzi siam mahmahte in kiteel masa a amau langpanten a kikte amau pawl suaksak thei lel hi. Tua ahih man nainganzi sungah bang kam zang uh hiam cih leh, nainganzi ah tawntung gal cih bang kei, tawntung lawm cih zong om zenzen kei cih. I galpa lawm kisuaksak thei lo. Khazih sung deuhdeuh ah i lawmsa, i sanggamsate tu laitakin ngaihsutna neng khat kibat loh manin ah gal banga kimu het lo a, ka sanggam mah hi cin kihuai teitei, kihuai teitei a, i vekpi in ah Khazih lungsim bangin ah ki-it a, mailamah Zogam Zomi a dingin ah i nuntak tek ding khut i kilep ding nakpi takin ah tuni takin ah hong zawn nuam ing. Tua ahih man sanggam u le naute, kilemna Zomite sungah, kithutuahna Zomite sungah om nadingin India gamah Zomi pawlkhat om hi hang, Kawlgam zong om hi hang, America zong om hi hang. Koikoi a omte, tu laitakin haksatna, buaina, ki-etkhialhna, ki-itsatna a om phial zongin, tuni tak a kipanin ah itna Pasian in ah eite sungah na hong sem in ah, i kitelkhialhna, i ki-etkhialhna khempeuh, i ki-etsatna khempeuh hong bei in ah, minam khat, si le sa minam khat, Khazih sunga u le nau khat i hihna a thakin phawk in ah, hih kimuhdahna, ki-etsatna, kitelkhialhna khempeuh nusia in tuni takin ah kalthak suan a, sanggam u le nau innkuan khat bangin ah i kalsuan theih nadingin ah, ki-itna, kilemna Pasian ahi Topa Jesu tungah thu i nget dingin ah nakpi takin ah lunggulh ing. Efesa a lian 2 a neu 14 pan 18 ah. Efesa a lian 2 a neu 14 pan 18 ah, gal a kinei Gentile-te le Jews-te, Topa Jesu in ah amah mah i kilemna hong hi in ah, i kidalna teng hong susia a, pum khat hong suaksak hi ci-in ah Paul in ah nidanga gal a kimu Gentile-te le Jews-te pum khat a suahsakna a gen mah bangin, tuni-in ei nidangin gal zong hi zenzen khan, u le nau mah hi a. Tua ahih manin ah tua kilemna, galte nangawn kilemna a pia thei Topa Jesu kilemna kumpipa in ah a diakdiakin tua lungdam bawl hun a kipanin ah eite sungah, Zomite sungah kilemna taktak taktak hong omsak hen la, ki-itna taktak hong tungsak hen la, mailamah Pasian itin, Zomite itin, Zogam khantoh nadinginah khut kilenin, thu ngenin, sep theih banginah a kalsuan thei, a sem theite i hih nadinginah tuni takin hih tengah kikhawm u le nau kuamah peuh tu-inah i vekpi inah dingto inah Topa kiangah, Topa aw, Zomite hong kipumkhatsak in. A beisa ka kitelkhialhna, kiatkhialhna khempeuh uh tuni takinah hong paihkhiatsak inla, lungsim thak hong guan in, pumkhat hong suah in, dawimangpa nasepna khempeuh hong sattuksak inla, nangma itna tawh hong khih in, ci-inah i vekpi inah ki-apna nei leng uh ding. Tua khit cianginah guai a hih theih ding leh lamakaite kong thum nopah innkuan ki-it leng cih la i sa thei diam? Amah lom in te mate. Siapipa, u nang in a om thei in te ci-in a lungsuai maninah om thei dinah lamen pai ngei. Tua ahih manin i vekpi inah thungetna nei ninah tua khit ciah la sa masa leng kilawm zaw inteh mate. La sa masa ne guai. I kimkuat teng kilawmna, innkuat ki-it leng a cih maw, guai a mal i ngah zo dia. Om khin maw? I kimkuat teng kilawmna, innkuan ki-it leng. Kong khempeuh lungdam, innkuan ki-it leng, innkuan ki-it leng. Lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah, nuam mahmah. Innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Bungno khat sung zong nopna, sung zong nopna, innkuan ki-it leng, ki-it leng. Phuatna enna om lohna, enna om lo, innkuan ki-it leng, innkuan ki-it leng. Lui bek zong lai mi, luan dum bek zong lai mi. Innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Lungkim bek zong lai mi, van dum bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng. Hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Zomi innkuan sungah ki-it lehang van pan Pasian in hong nuihpih ding hi. I vekpi inah tu inah i gam sungah ki-itna Topa in hong tunsak nadinginah ei mahmah ki-ap inah thungetna nei ni leh. Pa Pasian lungdam ung. Tuni takinah Topa Zomite sungah kilemna, ki-itna a thakinah hong tunsak ta in. Topa Pasian, kei mahmah in zong ka mipihte it zaw sem thei dinginah, panpih zo zaw sem thei dinginah a lamdang takinah ka kisapna, khalam kisapna, lungsim kisapna, Topa leitung kisapna a thakinah hong guan ta in. A beisa kimuhdahna, kiatkhialhna, kiatsatna khempeuh hong paikhiatsak inla Topa Pasian aw. Tuni takinah Topa beisa hoih lo khempeuh paisan in. Topa nangma lungtang banginah ki-itna tawh, mawh kimaisakna tawh, khat le khat kipiakkhiatna, kihuhna tawh a kalsuan thei Zomite hong suaksak ta in. Leitung mun tuamtuam a om Zomite, Topa Pasian, nangma sungah hong gawm tuah veve inla, Topa Pasian aw, Zomi nong teel tuamte nangmah in hong nusia het lo a hong kalsuanpih a, mailam ah zong ka lunggulhna uh ahi Topa, kipumkhatin tua tungtawnin ah khantohna, gam khangtote, minam khangtote ka bat zawh nadingun a lamdang takin ah a thakin nong kithuahpih a thupha nong piak ding kong ki-ap uh hi. Vanglianpa Pasian aw, lungdam ung. Tuni tak a kipanin ah nangma itna in ah Zomite hong khih inla, tua ki-itna sungah omin, Topa Pasian aw, khat le khat nuam kisa in, Topa, lui ging bek zong langaihpi suaksak in, vandum bek zong maitaina suaksak in, Pa Pasian, van panin nong etsuk ciangin nang hong nuihpih in ah, Zomite na lungdamna minamte in suaksak ta in. Lungdam ung Topa, tuni tak a kipanin ah nangmah hong it, khat le khat a ki-it, itna a khahkhia, a lakkhia zo na tate hong suaksak in ci-in ah, Topa Jesu min sungin ah hong ki-ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik ni. Topa in i vekpi le Zomite i omna ciat ah thupha hong pia ta hen. Amen. Tu-in ah i hun khempeuh a man ahi hang, zing ciangin ah Sia Daw pa na hun